الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث، telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, "إن في جسد ابن آدم مضغة، إذا صلحت صلح بدنه، وإذا فسدت فسد لها بدنه، ألا وهو القلب." Geukheun lé Nabi, "إن في جسد آدم," sesungguhnya di dalam tubuhnya anak manusia, مضغة, itu ada segumpal daging. Apabila baik daging tersebut, maka baiklah segala tubuh manusia. Dan apabila buruk daging tersebut, maka buruklah segala anggota manusia. ألا, apa daging tersebut, ya Rasulullah? وهو القلب. Daging tersebut yaitu hati. Jadi Nabi pernah geusampai kepada para sahabat bahwa di dalam udeb geutanyoe manusia di donya nyoe, sepak terjang anggota tuboh geutanyoe itu tergantung hatinya. Gét sidroe-droe tindakan manusia itu diakibatkan oleh baik hatinya. Brok saboh-saboh tindakan seseorang manusia itu diakibatkan oleh jahat hatinya. Maka jih, yang menjadi musuh utama bagi kita manusia bukan syaitan. Yang menjadi musuh utama geutanyoe manusia bukan manusia laén, soe cit, melainkan diri pribadi geutanyoe. Brok geutanyoe kon wat gob. Gét geutanyoe pih kon wat gob. Soe cit, yakni até geutanyoe maséng-maséng. Meunyoe até geutanyoe gét, tindakan geutanyoe akan gét. Meunyoe até geutanyoe brok, tindakan geutanyoe akan brok. Jadi, hana pat tamusoh. Akan deuh até sidroe-droe ureuëng apa yang dia keluarkan dari mulutnya. Geutanyoe dalam udeb sidroe uroe gadôh tapeugah keu gob, gadôh tapeugah hana beutôi gob, gadôh tapeugah keujelekan gob, beurati até ureuëng nyan nyang keu nyan. Meunyoe lam udeb siuroe-uroe gadôh tapeugah keubaikan gob, galak tapujoe gob, galak tapeugah haba nyang gét-gét, itulah hati manusia tersebut. Jadi, meunyoe takalon droe teuh, peue nyang tapeuteubiet? Meunyoe tapeuteubiet gét, berarti até teuh gét. Meunyoe tapeuteubiet brok, berarti até brok. Meurangkasoe. Apakah dia statusnya ureuëng biasa, statusnya ureuëng carông, statusnya ureuëng malém, statusnya ureuëng hana malém? Apabila peue nyang geupeuteubiet, nyang keu nyan até gobnyan. Hana mubalek. Geutanyoe watée takalon, watée tajak, kiban pandangan geutanyoe teuhadab maksiet meunurot Isa lé até? Maksud tanyoe tajak bak jalan deuh takalon aurat gob. Nyan até ikheun, kalon peubék. Meunyoe brok até, kalon, sehingga timbul desya mata. Meunyoe gét até, bék kalon paleng, berarti até nyan gét, sehingga desya mata nyoe han teukeuna. Rupa jih inan. Maka jih kemuliaan seseorang manusia itu bukan pada perbuatan, kon. Mulia geutanyoe seorang manusia bukan pada perbuatan, tapi pada tindakan até, tapi pada nawaitu. Contoh, sidroe-droe ureuëng jeuet geuseumayang jamaah. Tieb watée gobnyan teupat watée, bahkan bak sah keue. Gét buet. Teutapi meunyoe até geusalah, kiban makna até salah? Di Kecamatan Peusangan Selatan nyang na awai jak jamaah lôn. Reuloh laju. Meunyoe kon lôn nyang peudong masjid, kon lôn nyang hadir jamaah, hana ureuëng laén nyang hadir. Reuloh laju. Buet teubunoe gét, awai tajak masjid. Bak saf keue tadong lom. Tapi peurasaan até teuh, tanyoe leubeh hebat. Tanyoe leubeh beutôi. Nyan geutanyoe akan jiôh daripada keumuliaan di sisi Tuhan. Jadi banmandum teungku bak até. Mulia sidroe-droe aneuëk Adam kon bak buet, kon bak le meuseudeukah, kon bak le puasa, kon bak le ibadah laén, tapi bak até. Peue na jroh até ngon Tuhan, peue na jroh até ngon manusia. Seubeuna jih Allah Taala geukirém para rasul geutanyoe kon seumata-mata ibadat, peue cit keumanusiaan. Saling memperduli kepada ureuëng laén, saling berbaik sangka kepada tetangga, saling berbaik sangka kepada ureuëng gampông. Nyan tujuan geupeutreun donya, kon seumata-mata ibadah. Meunyoe ibadah, gara-gara taibadah, geutanyoe meunganggab leubeh hebat daripada ureuëng laén, Allah han geutueng. Sidroe ureuëng malém, tapi watée malém gobnyan geupeukhek ureuëng hana malém, han geutueng lé Tuhan. Sabab Tuhan hana peureulée ata nyan. Allah nyang paleng peureulée bagaimana seorang manusia menghargai manusia di bawahnya. Sidroe ureuëng malém kiban geuhargai ureuëng bodoh. Sidroe ureuëng kaya kiban geuhargai ureuëng miskin. Meunyoe ureuëng kaya geupeubudak ureuëng miskin, gobnyan leubeh paleu. Meunyoe ureuëng malém geupeubudak ureuëng bodoh, gobnyan pih leubeh rusak. Keubiasaan teungku, meunyoe geutanyoe ka kaya, roh meubudak ureuëng di bawah geutanyoe. Keubiasaan meunyoe geutanyoe ureuëng malém nyang hana taseukreng até, roh meupubudak ureuëng jahé. Meupubudak, jeuet keu budak tanyoe. Tapi Tuhan han geubi. Peujeuet? Tujuan udeb geutanyoe memperhambakan diri kepada Tuhan, bukan membanggakan diri kepada Tuhan. Bék bangga ateueh geutanyoe malém bék. Bék bangga geutanyoe kaya bék. Kiban cit, cuma geutanyoe na keuseumpatan saja. Uroe nyoe geubi kaya lôn, geupeupinjam siat. Uroe nyoe geubi hayeue lôn, geupeupinjam siat. Dah bukti teungku geupeupinjam, watée maté sidroe aneuëk Adam, han jipeugah haba lé. Oh, gobnyan cukôp kaya, meunan maté até yue meuseudeukah bak kaya teubiet nyawöng, han jeuet geude. Oh, gobnyan cukôp malém, cukôp carông geupeugah haba watée ka maté, jok miet, han jeuet geude. Han jeuet teuh. Peue jeuet teuma jeuet teuh? Geupeupinjam sifeuet Tuhan siat bak geutanyoe. Nyang paleng paloe manusia, nyang paleng jahat manusia, watée geupeupinjam sifeuet Tuhan, dianggap nyan sifeuet droe jih. Nyoe nyang reuloh. Geupeupinjam malém siat, geupeupinjam saleh siat, roh taanggap nyan ata droe teuh. Kon. Roh geupeupinjam kaya siat, roh geupeupinjam sukses siat, roh taanggap ata droe teuh. Kon. Nyang rusak manusia apabila ka geupeupinjam, dia menganggap itu miliknya, nyoe geukheun takabur, sombong. Maka disinoe kheueh Imam Al-Ghazali geupeurunoe geutanyoe, geukarang kitab keu geutanyoe. Peue geukarang kitab? Geutanyoe wajéb meurunoe. Peue meurunoe? Ibadah batiniah ataupun buet-buet nyang jeuet keu jroh até. Nyoe geuyue meurunoe. Meurunoe taat baten, dan istilah ulama sufi, ulama tasawuf, taat baten. Taat baten nyoe wajéb meurunoe. Meunyoe han jeuet keu taat baten, akan lahir peunyakét baten. Nyoe wajéb meurunoe. Karena lam udeb geutanyoe dua boh, taat baten dan taat lahé. Meunyoe taat lahé, jak u masjid, jak meuseudeukah, jak puasa, jak Jumaat, jak seumeubeuet, jak deungoe beuet. Pokok jih nyang deuh-deuh, nyan taat zahir. Seudangkan taat baten nyoe pih beutateuoh. Meunyoe hana tateuoh taat baten nyoe, taat lahé reuloh. Taat baten na lapan boh. Ikhlas, zahid, war'a, tawakal. Nyan ata taat baten mandum nyan beumuphom. Ridha, mahabbah. Nyan beumuphom. Kiban nyang geukheun ikhlas beutateuoh. Kiban nyang geukheun deungon ridha beutateuoh. Kiban nyang geukheun deungon war'a beutateuoh. Kiban nyang geukheun deungon mahabbah beutateuoh. Kiban nyang geukheun deungon ridha nyan beutateuoh. Nyan wajéb geutanyoe jak mita gurée. Meunyoe hana neumita gurée bagian nyan, reuloh até teuh. Watée ka reuloh até, peunyakét lahé reuloh langsong. Contoh, tameuseudeukah. Hana geutanyoe ileumé ikhlas, kiban ikhlas nyoe hana tateuoh. Sehingga meuseudeukah nyoe reuloh. Geutanyoe hana war'a, kiban hana war'a. Mana war'a nyoe meninggalkan haram. Kon han jeuet keunong hareuem, hareuem teutap keunong, tapi geuyue teubiet. Kan beurati hana keunong hareuem. Ateueh nama manusia, nyoe teutap keunong hareuem. Oh, teungku hana desya, leubeh. Cuma geutanyoe teubiet. Bék na keuh, oh, nyoe gobnyan teungku peujeuet ék desya. Dan ma teungku nyoe saban lagée manusia biasa teuh. Sabab lhée boh golongan geutanyoe. Na nyang geubi akai, tok-tok hana geubi nafsu, iwoe keu malaikat hana rôh tanyoe. Geubi akai hana geubi nafsu, geukheun malaikat. Geubi nafsu hana geubi akai, geukheun binatang. Malaikat hana desya, binatang hana desya. Karena binatang geubi akai tok. Oh, geubi nafsu tok hana akai. Sedangkan malaikat geubi akai tok hana geubi nafsu. Bandua makhluk nyoe hana desya. Geutanyoe geubi akai, geubi nafsu, wajéb keunong desya. Teutap keunong desya. Cuma watée ka keunong desya, geubilah sifeuet bak geutanyoe war'a. Peue makna war'a? Keluar daripada desya ataupun hareuem. Teubiet daripada hareuem. Watée ka neupajoh hareuem, teubiet. Ateueh neupajoh lom, teubiet lom. Ureuëng geuciptakan di donya bagaikan geulom dalam blang. Ureuëng jak u blang hana istilah hana meulaboh. Meunyoe ka geujak u blang, teutap meulaboh. Watée ka meulaboh, ya arah. Nyang geukheun war'an. Nyang beuna. Asai ka desya teubiet, asai ka desya teubiet, asai ka desya teubiet. Nyan beuna ata nyan. Nyan teungku hana ambeh takupas dalam Jumaat. Payah neumeurunoe. Payah nak kalon gurée. Hai teungku, ilôn kiban cara beujeuet lôn peugleh até. Beuna beulôn turi sifeuet-sifeuet nyang jroh ataupun taát batén nyang lapan boh. Beuneuturi nyan. Adak hana ék neuamai beuneuteupeue nan mantong ilée. Nyoe meunan tan tateupeue. Kiban hana taturi ikhlas, hana taturi zahid, hana taturi wara'ah, hana tateuoh tawakal, hana tateuoh sabar, hana tateuoh syukur, hana tateuoh mahabbah, hana tateuoh ridha, nyoe hana beulaku. Bék neupike droe nak duek-duek inoe teuringkat thom mantong, nak santai-santai. Nyan wajéb. Toh nyang geukheun deungon ikhlas. Teungku neupeurunoe lom toh ikhlas nak kutuoh. Maka jih watée neumeurumpok teungku bak nak tanyong bisnis bak gobnyan. Padub boh aneuk, padub boh glé, bék nak tanyong hana peureulée nyan. Teungku, lôn kujak bak droeneuh, aci neupeurunoe ikhlas bak lôn, kiban ikhlas. Aci neupeurunoe zahid bak lôn, kiban zahid. Oh, makna zahid hana geumar dunia. Hana meuikat até ngon dunia. Kon hana tatueng donya. Han meuikat. Bék tanyoe kaméng saboh, hinan leuho, hinan asa. Hinan mugreb bak punggong kaméng nyan, nyang meuikat. Peue hana deungon maya nyang hana leumo sidroe. Hana deungon koh naleueng. Peue hana deungon jak beuet, na leumo dua nyoe. Nyang meuikat teungku ngon donya. Ureuëng nyang hana meuikat ngon donya, leumo na 100 neuk, seumayang geuteumeung. Leumo na 1000 neuk, geuteumeung jak beuet. Nyai tanyoe aneuk kaméng sineuk hana teumeung beuet. Tujoh bak bak pineung hana teumeung jak beuet, nyang meuikat donya. Kaméng-kaméng gob. Nyang paleng ya teuk-teuk, harta nyang takumpul lé geutanyoe jeuet keu saksi tinggai seumayang geutanyoe paleng ya. Nyang paleng ya teuk. Cukôp jai harta. Na toko meu-10 boh, na kaméng meu-100 boh, na lampôh meupadub hektar. Tapi idang keu saksi hana seumayang tanyoe. Jih hana seumayang Tuhan, ék lé glé, kana tajak u glé hana seumayang. Jih hana seumayang, ikheun lé leumo watée mugreb ibi empeuen lôn hana seumayang. Oh, cukôp malée teuh. Leumo ék saksi tanyoe hana seumayang. Nyang sakét ulée lah leumo gob. Hana bara leumo gob. Tacah lampôh gob. Tanoh kon tanoh tanyoe, ék saksi hana seumayang. Nyoe sakét that. Nyang ka keunong peunyakét pungo ureuëng nyan. Maka jih, tameulakée bak Allah teungku. Lapan boh peunyakét nyoe wajéb meurunoe, saban lagée meurunoe cara seumbahyang. Meunyoe até ka gleh, meunyoe peunyakét nyan ka ék tahindar, hana geuyue boh peunyakét nyan, geuyue lawan sagai. Meunyoe ka keunong peunyakét hana ikhlas, lawan beu ikhlas. Meunyoe ka keunong peunyakét geutanyoe galak keu donya, lawan bék galak that. Meunyoe keunong peunyakét geutanyoe meungeuluh, geuyue lawan ngon sabar. Meunyoe keunong peunyakét eumbong, geuyue lawan ngon syukur. Meunyoe keunong peunyakét hana galak Tuhan, geuyue lawan ngon mahabbah, rindu keu Tuhan. Sigoe-goe teungku neukheun, "Ya Allah, pajan lôn woe bak Droeneuh." Bèk ya neuh. Bèk gadôh meudoa, beupanyang umu lôn Tuhan, keupeue neuh. Pajan lé lôn, ya Allah, lôn woe. Ureueng laén ka abéh jiwoe, lôn pajan lôn neuk woe bak Droe. Nyan beutajeuet kheun sigoe. Pajan jatah lôn neucok pulang. Ya teuh, watèe ka ya teuh, berarti geutanyoe hana mahabbah. Hana mahabbah. Nyang keu nyan, hana panyang tapeugah, kareuna bak Jumat hanjeuet panyang that tapeugah haba. lôn cok keusimpulan bahwa geutanyoe geuyue peugét até, peujeuet kareuna até nyoe remote control untuk anggota tuboh. Meunyoe gét até, meunyoe até bèrèh, jaroe bèrèh, mata bèrèh, babah bèrèh, punyueng bèrèh, aki bèrèh. Bèrèh hana bèrèh, teugantung até teuh. Untuk gét até, keusimpulan jih meurunoe lapan boh taát batén. Ikhlas, ridha, syukur, tawakal, mahabbah, war'a, zahid. Nyan lapan boh nyan, meunyoe hana muphom nak seutôt ateueh 'oh neuwoe. Bèk gadôh duek bak keudè kupi sapeue tamuphom. Sang-sang ka hebat that. Bèk neuduek lé umu karab abéh nyoe. Nyang na 60 thon, 3 thon teuk ka ikot dambo teungku hana tatrép. Nak seutôt, nak kalon teungku, teungku teuh. Kiban sifeuet ikhlas, kiban war'a, kiban zahid, kiban syukur. Nyan meunyoe han neutém jak seutôt, keumah neuh. Sabab geukheun lé Imam Ghazali, jai that manusia nyang ipike taát iji zahé, na iseumayang, na ipuasa, na imeuseudeukah, tuwoe ipeulajari taát batén. Dipike jih hana desya, watèe maté mantong meuleukat desya nyan sampoe iba, nyoe bahaya. Na peunyakét iri, na peunyakét meungeulu, na peunyakét dengki, na peunyakét hana syukur, sehingga geutanyoe teubawa peunyakét nyan gara-gara han tatem meurunoe. Nyang insya Allah, uroe nyoe lôn tuan ka glah tanggong jaweueb, kadai lôn ka lôn baca lam kitab, nyoe geuyue peugah bak masyarakat bahwa nyoe wajéb meurunoe. Lôn ka lheueh lôn peugah, watèe geutanyong lé Tuhan, ka lheueh lôn peugah. Soal ipatéh hana ipatéh, lôn hana urusan. Urusan peugah mantong, meunyoe neutem peulajari seulamat, meunyoe hana neutem peulajari, ka keuh preh kiban keujadian maséng-maséng. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna wa illa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jbur li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqimus salah.